Esselamu aleykum ve rahmetullah yavaş yavaş rehet. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Çavê bi we bilo wê do bê hono. Doxre piyê we destê we o hono vê tûnî. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min pir ji min xwestin inkî innî li mê terawîyo em kê çû li mê kin û li mê em kê çû li mê kin. Berê nakno min fîdyo min çêkir ser vê meselê li mê û innî çi tiltûnî em kê li mê kin bes vê çoxno ne rûji bî min ser terawîyo min hewl nedo. Hîro ekê dîso bî şekil mufessel Ji we re xeber dim û hewil dim ser limê. Sinnet çend rik'et in, ferz çend rik'et in, limê terawî yo em kê çû limê kin, em kê çû limê kin meselen ekê gî ji we re hewil dim. Teban noko bi şekil temsîlî ekê bikin pêşê we inî çû me ro êkê limê kê vê şeklî ekê pêşê we limê kim menê wan bielmin Bi diqqa mutenahiyê li me binirin û li me sêr kin manê win bielmin. Noko ba'dî muqeddîmê ez ê herim li me kim, ez ê ber we bielmînim û ji we re hewil dim sinnet û ferz û çû em kê li me kin, jin çû li me dikin, mêr çû li me dikin. Ela kullin mêr û jin wek hev e yonî jin hene ji me pirs dikin dibê şêx em kê çû li me kin, li mêkirinê jino wekî mêroyê der wek gî wek hev e yonî tefrîqe tune ye ebeden ebeden. Ke rukû, ke sicûd, ke qiyam, ke silov, ke tehiyet, ke eyî herekê bi li mê do, mêr û jin û çûçik û mezin gî wek hev in. Û sualekê pir ji min re tê, sualek mutekerrir ekê cewabê we biwedim, menê meselê fitr o. Pir ji min pirs dikin, dibên şêx bi me re tê neyê em fitrê xwe bidin. Birêd min, Xwedê ji we razî bê. Hevo solê neqil kê em vê çend wereqno em didin. Yanî bi xwe meselen teqrîben du kîlo genim. Ew meselen şekir, ew çoy bê çi bê, meselen min ewsat me temlîkûn ew te'kulûn ew teşribûn. Yanî maqûl ê noko solê gî gî, solê gî bi me ro tune yê innî em fitrê xwe bidin. Heqê kehreba tê yê, faturê kehreba bin erdê do em didebirînin em didin. Faturê avê bin erdê do em didebirînin em didin. Ê enternêt hono ye, ê gaz hono ye. Meselen kerê hewşê bin erdê do em didebirînin em didin. Tixtirik xwe mesela ti derê tixtir keşfiyê der, ti pere tînê ti didebirînê ti didê tixtir. Menê derman ti didê. Menê quçikê xwe ti didê. Menê mektebê ti didê. Çi gerek tebî ti didebirînê ji bin erdê do ti didebirînê, menê ti pê umûrê xwe û îşê xwe bimeşînê. Ya hel te re solê neqil kê me rojê girt vê mehê me girt û sedeqetil fitr me do noko me ro nemo xelos dinê heşk bî. Nêtê xwe sofî bikin û tewekkelû elallah û Xwedê Rebbilalemîn ê bereket molê we û rizqê we kê îşallah. Yanî tim mebên tine tine ye. Û fi'len yanî sebte ro tine ye û heqê nan bi te ro tine ye û tu li şar'ê mayî Xwedê nekê te nedo zirar tine. Ema hewş cem te heye, tu li hewşê de rûniştî, xwarin heye, vexwarin heye, sihet elhemdullah heye, win dişixilin, win dibên mesela me ro tine ye em bidin hevo ne hicet e û mesele yanî vê îşî me bînê we û Xwedê Rebbilalemîn we zanî yanî nêtê me ro dinirê. Yanî tim mebên tine tiney bibin elhemdulillah Xwedê dibê Bismillahirrahmanirrahim le în şekertum le ezîdennekum we çi qasî we hemd û şikir ji ni'metê Xwedê re we kir Xwedê Rebbilalemîn hîn bereket dike malê we û perê we û hîn fazla dike û hîn zêde dike. Nêtê xwe ji noko de ew mekin û bibin îşallah Xwedê rizqê me ê bişînê û em ê fitirê xwe jî bidin îşallah. Yanî tim dibên tine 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 û ji menî gî heye bes menê fitro tine ye subhanallah. Nêtê xwe sofî bikin û tewekelu elallah û fitirê xwe bidin dewletê Ewropa Alemanya dehe euro vi derê Tirkiyê çel weraq ê Sûriyê nizanim çiqasî ye ela kulin em ê sekin çiqasî em ê ji we ro xeber din û yella em herin menê em sekin em kê çûlê mêkin bi me ro bin. Min bi we ro got Li mê bi xwe pênc wext in e. Sinetê li mê sibê du rik'at sinet, du rik'at ferz e. Sinetê li mê sibê muekked e nobe şê win berdin. Li mê nîrû çar rik'at sinet, çar rik'at ferz, du rik'at sinet. Sinetê nîrû ê qeblî ye yanî berê ferz çar rik'at nome şê win berdin. Û ferz zotir çor rik'at û di rik'at sinnet muekked ba'dî ferzo. Îzen sibê çor rik'at di rik'at sinnet di di ferz e. Nîrû çor rik'at sinnet çor rik'at ferz di rik'at sinnet. Li mê êkin di çor rik'at sinnet çor ferz. Sinnetê li mê êkin di xêr muekked. Çi me'nesê xêr muekked? Yanî Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem corno li mê dikir corno li mê nedikir. Îzen li me îkin di çor rik'at sinnet, sinnet ne muekked e, bike ew meke, çor rik'at ferz. Em werin li me şîvo, li me şîvo sê rik'at ferz e, paşê di rik'at sinnet. Di rik'at sinnet ba'dî ferz hevo muekked e, no meşê win berdin. Li me yo sîno çor rik'at sinnet, çor rik'at ferz, di di sinnet, sisê witr. Çor rik'at sinnet ê yo sîno xêr muekked wekî li me îkin di We kir we nekir tişt ser we tine ye bes we kir ji we ro sewab yanî zêde dibe û limê yosîn limê êkin di ço rik'at sinnet seî ne muekked e we kir ji we ro sewab heye. Îzen limê yosîn û ço rik'at sinnet xêr muekked we kir we nekir tişt pê tine ye ço rik'at ferz di rik'at sinnet sê rik'at witr. Pir hinek hene ji min pirs dike limê witr çend rik'at in e. Noko ê me mezhebê me henefî Û ê muekked e, yanî tûnê di ekê ji we re hewal dim ser li mê witir bi xwe sê rik'etin e. Em werin ser li mê, li mê mesela me nêt kir, bi teb'a bi nêtê bi dilê xwe do nêt kin. Me bê newaytu an usalli lillahi teala sinnet salat sibh. No. Bi nêt bilo nêtê we bi dilê we do bê. Noko min nêt kirî ekê çi li mê kim noko meselen di rik'at sinnet, sinnetê li mê sibê ekê li mê kim meselen bi çi tiltûnî jin destê xwe êdînin ser sîngê xwe û mêr destê xwe êdînin ser nofkê xwe. Girtinê desto sekin çi tiltûnî hono wedî pêçê xwe wedî o hono winî bigirin hono sekin hono vê tûnî. Destê we êkê o hono bê him. Sekin bi ekê ji we ra we di li mê çi tiltûnî tê li mê kirin. Meselen me nêt kir. We xwest meselen wextê we got Allahu Ekber pêçê xwe ber şehmê quloqê xwe bikin viderê û dixwazin hono bikin. Bes el efdal bilo pêgînê viderê. Hinoko min nêt kir ekê di rik'a sinnetê li mê sibê bikim. Allahu Ekber. Hevo mêr, meselen jin. Em ê çi bixwînin? Subhaneke Allahumma we bihamdike tebareke ismuke we teala cedduke we la ilahe gayruk. Em ê Fatiha bixwînin. Eûzû billahi şeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm dilê xwe de. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahîm Maliki yevmiddîn Iyyake na'budu ve iyyake nesta'în Ihdina siratal mustaqîm Siratal lezîne en'amte aleyhim Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kewther fesalli li rabbike wenher inne şâni'eke huvel ebter. Ez dengê xwe ro dikim menê wan bielimin. Me xelos kir dua sena subhanekallahumma me xelos kir. Me fothe xwend suretik me xwend min qisar suwer qul huwallahu ehed inna a'taynâke em xelos kir Em î destê xwe dînin sekin. Sekin tûnê di ekê çû herim rukû. Allahu Ekber hono destê xwe o hono bikin ser kobê xwe pêçê xwe hono biginin. Wedî wedî çi til tûnî o hono. Xwe do lingê xwe dûxri bikin û piştê xwe o hono bikin. Seke destê xwe hono mekin o hono bikin. O hono bi şekil musteqîm. Subhane Rabbiyel Azîm we bihamdih Subhane Rabbiyel Azîm we bihamdih. Subhane Rabbiyel Azîm we bîhemdih. Win dixwazin bes bibin Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm. Semi'allahu limen hamideh, Rabbena we lekel hamd. Allahu Ekber sekin em kê em kê çi tiltûnî secde kin ho. Hona mêr û jin nomeşê win destê xwe dînin erdê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale yanî hedîsek heye innî xwe teşbîh bi heywanat mekin destê xwe hona dîmenin erdê bila a hona bê sekin. Û sekin eniyê min êkê ku derê bê û destê min çi tiltûnî bê a hona. Sekin destê min ku derê serê min ku derê û destê min çûye. Û pişt binir lingê min jî teswîr kir sekin a hona lingê min êkê a hona bê lingê min a hona. Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la. Allahu Ekber. Sekin lingê min teswîr kir. Winkê hana rûnin ha vê tûniyê a hana winkê rûnin. Em ê herin sicûd, neqlê didiyê meselen wer biderê, em çûn sicûd, em çi em kê çi bixwînin? Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la. Em ê dîsa robin, em ê destê xwe bigirin, Subhaneke Allahümme tune ye, bes ewel rik'et heye. Em ê Fatiha bixwînin, suretik xwe em ê bixwînin, dîsa em ê herin rikû. Em ê bibin Semi'Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Em ê herin sicûd. Ba'dî me sicûd xelas kir, em kê çi bixwînin tehiyyat. Naka me bînê du secde, temo du secde heye. Wano Allahu Ekber Subhan Rabbil A'la. Allahu Ekber. Wan kanin duak xwe bikin. Rabbi ighfir li ve li walideyye Rabbi irhamhuma kema rabbeyani saghira. Yanî wan kê bikin bikin, wan nakin mekin yanî. Heva me bînê du secde ho. Allahu Ekber em çûn sicûd. Subhaneke Allah, Subhane Rabbiyel A'la me xwend. Em rûniştin tehiyyat. Wer piş min bi teswîr kir. Sakin bi çi tiltûnî em kê rûnin wextê tehiyyat ohono. Lêgê te êkê ohono bê hono. Ne hono, hono. Ser pîçê lingê xwe. Û tikê ser vê rûnê. Tikê ser lingê xwe rûnê. Wer biderê. No meşê hûn xwe xor bikin hono. Ew meselen xwe rokin hono, no vê tûnî ew hono. Bi şekil musteqîm rehetê xwe bibin, ha. Em ê destê xwe hono dînin. Ettehiyyatu lillahi wesselatu wettayyibatu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihîn. Eşhedü en la ilahe illallah. Pêçê xwe winî rokin ku derê winî rokin, Eşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden abduhu we resûlih. Allahumma salli ala Muhammed we ala alî Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm we ala alî Îbrahîm we barik Allahumma ala Muhammedin we ala alî Muhammed kema barakte ala Îbrahîm we ala alî Îbrahîm inneke hamîdun mecîd ew fîl alemîne inneke hamîdun mecîd. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Çavê me êkê dowre destê me ro bê. Wextê me silif do hono mekin selamu aleykum selamu aleykum. Hono no bê. Hinek hene hono dikin selamu aleykum selamu aleykum. No. Esselamu aleykum ve rahmetullah yavaş yavaş rehat. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Çavê bi we bi li wê do bê hono. Doxre piyê we destê we o hono vê tûnî. Wextê hevo ê di rik'et ho. Noko me çor rik'et meselen çor rik'et. Di rik'et sinnet hono me li mê kir. Em bibin em kê çor rik'et meselen ferz bikin ê nîrû. Me tehiyat xwend. Eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûlih. Em temam nakin Allahümme salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed kema salleyte no. Em ê tavilê rabin, em ê bes Fatiha bixwînin. Heva rik'etê sisê em ê Fatiha bixwînin û nezerê me êkil ku derê bê? Ne hono. Hinek hene were el barê xwe didim camiyê dero nihala dero sêr dikin dihesibînin çend sexane heye çend mukeyef heye çend çire heye ya li mal dihana dinirin ya meselen qiçikê wan den dikin li qiçikê xwe dinirin ê heva li meyê Xwedê ji we rozî bê bila xuşû bi we re çêbibe nameşê wan dero binirin û li ezmên binirin û nameşê çavê xwe jî bigirin ha Elhamdulillah Rabbil Alemin. Nameşê tu çavê xwe bigirê û nameşê tu hana vê tûnî binirê. Tu kê li ku derê binirê wextê li mê? Tu kê yecib aleyk en tanzur fî mekan sicûdek. Hana em ê doxînin, xwe hana xwar mekin, hana lingê xwe mekin, hana xwe mekin, adî bi şeklekî musteqîm. Em ê Fatiha dixwînin û bila nazarê me şûnê secde bê, vi derê. Nameşê tu vir û vir binirê. Ebeden. Tayib em ê li mê dikin. Me dî qiçkik me êkê bikevê em çû bikin? Em bêlin bikevê? No, em ê herin loyî xwe wînin û qêpi bigirin û em ê li miyê xwe temam bikin. Tu li bi tenê li malê û li qapit sey çor pi neqlo lêxistin lêxistin û tu nizanî çi heye û kes esos natê û li qêpi xistin belkî tiştîkî darûrî heye. Her li qapî xwe xwîn û were. Se tiştê darûrî. Tu sinnet dikê ne tu li mê sinnet dikê. Dêko te bon te kir. Şêx Hesen! Ez ê herim cem dêkê xwe. Hevo ê sinnet ho sekin. Hurmetê dêko me ro heye. Tê herê. Çi mama, çi onê. Yarim filan îşî bike bike. Tê werê çi bikê? Vi derê li mê te çû. Bes te deng kir tê dîsa li miyê xwe temam. Yanî tê dîsa tekror kê. Emma ferz nameşê tu li miyê xwe berdê ebeden. Illa fî hal-i darûre. Me'el hot êkê te yodê. Ti li mêdekê ferz, robe, here, derik din. Ew vê me'ro bikuj, wer li miyê xwe temom bike. Bes bi şertekê der neke. Te dî lewik êkê bikeve tiştî darûrî darûrî ê ferz mesela tiştînî darûrî çêbî her vê îşo biqedîn xelos ke tiştê darûrî û tê warê. Ema sinnet adî ye ziror tine dêko te bol te kir te çû te îşî ginde ew kir erbaa şî zor tine ema ferz no. Şaallah ez dixwazim hûn bielmin temom. Em werin li mê terawîyo. Li mê terawi bi xwe Pêxember aleyhi selatü vesselam qal men qame Ramadan gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Yanî çi me'nesê men qame Ramadan? Yanî ê li mê ke, ê Quran bixwîne, ê zikir bike, ê dua bike sewabê xwe pir e. Dimnî men qame Ramadan li mê, li mê terawîyo ye. Li mê terawi caîz e tu 20 rik'at bike, caîz e dew du rik'at tu bike, caîz heşt rik'at tu bike, bes welakin du rik'at, du rik'at, du rik'at. Vi derê du camiyê cem min nêzîk heye. Ez çûm ewel camiyê me li mê terawiyo kir, min se kir çor rik'at, çor rik'at dike û bi du yanî bi silavik. Em bibê meselen çor rik'at wekî sinnetî nîro dikin û bi silavik selam aleykum selam aleykum radibin dîsa çor rik'at dikin ê terawî. Hevoyo no meşê ne caîz e. Ewek zeîf heye bes ê muekked innî du rik'at du rik'at du rik'at. 20 rik'at yo dew du rik'at yo heşt rik'at bikin. Li mê terawî yo yo sîno li camiyê bikin sewabê xwe pir e. Ez ser mêro we dibêm ho. Ema me li mê terawî yo Wenkê li malê xwe bikin tişt pê tune ye ebeden mêr û jin. Caîz e tu li camiyê bike terawîye û caîz tu li mal bike. Îzan dixwaze 20 rik'at, dixwaze dew du rik'at, dixwaze heşt rik'at. Terawîye çû tê li mê kirin? Adî ye. Du rik'at, du rik'at wekî sinnetê sibê çûna ku wextê ewelî min ji we re hewl da li mê du rik'at sinnet meselen vê tonî tê li mê ke. Li mê xwe hano bike. Me xelas kir şûndo em kê werin li mê witr. Li mê witr ser mezhebê me Henefî û ê me'rûf e bi xwe sê rik'at in e. Bi xwe dimeşê pênc rik'at, heft rik'at, nihe rik'at, dew di dew yek rik'at dimeşê. Elmuhim ferzen ferden sê, pênc, heft, nihe, dew yek rik'at zirur tine ye. Bes ê me mezhebê me ê Henefî û ê em dikin sê rik'at. Me nêt kir, bi dilê xwe do nêt kir, Naweytu an usalli lillahi teala witr hazihi leyle ew witr selat li îşa bi nêtê xwe do yanî ne hewcî tu wa bibin bi zimanê xwe. En-niyyetu fil qelb wel a'mal bil cewarih yanî bi dilê xwe do nêt kin heta wextê tu kê serî xwe ji cinobet bişû ew tu kê avdas kê meselen ne hewcî tu bibê ez kê serî xwe bişim ji cinobet û min nêt kirî no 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 dem meke wa mebê bi dilê xwe do Innî bi dilê te bi te re dibê çi? Noko ez kê robim herim serî xwe bişûm ji cinobet. Ez kê nokno robim avdos kim. Xelos bes dilê te wa got ne hewcî ti bi zimanê xwe wa bibê. Wi li mêjî hono ye. Emel gî hono ye. Îzen ennîyetu fîl qelb wel emel fîl cewarîh. Li mê witir sê rik'atin e. Me got Allahu Ekber, Subhaneke Allahumma we bihamdik, Sûretel Fatiha me xwend, Sûre minel Quran me xwend. Temam. Em çûn sicûd. Em dîsa robîn. Em dîsa rûniştin. Rik'etê didiyê. Noko em robîn rik'etê didiyê. Dîsa em çûn rikû, em robîn, em çûn sicûd. Em rûniştin. Hevo sekin. Ê witir misa hevo di rik'et. Em me xelos kir secde em rûniştin. Tehiyyatû lillah me xelos kir. Em silav nodin. Mezhebê me Henefî silav nade. Ba'dî me tehiyyat xwend, em ê dîsa robin, em dê em kê li mê rik'etê sisiyê temam bikin. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Em hatin weleddalîn dîsa em ê suretek bixwînin Qul huwallahu ehed mesela em bixwînin Qul huwallahu ehed Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwen ehed. Heva rik'etê sisê ha wekî şîvo wekî li mê şîvo bes îxtîlafê xwe çi ye? Wextê em kê here rukû, mere rukû, me fatiha û qîsa mesela suretek me xwend, me destê xwe dîno em ê bibin Allahu Ekber. Dua el-qunût heye. Ila axir المهم dua el-qanût ez ê ji we re ser fîdyo ya zimî dikim manê wan bielmin dua el-qanût. Û ê nizanê dua el-qanût bixwîne tê bibe mesela Allahu Ekber Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Em ê herin rukû, em ê robin, em ê herin meselen sicûd û em ê rûnin tehiyyat kamil em ê bixwînin, em ê silavê xwe bidin. Sê rik'etin bi xwe witir wekî li mêşî vo. Bes îxtîlafê xwe wextê meselen rik'etê sisê me fothe xwend û qul wellahu ehed me xwend, me destê xwe dîno, em kê herin rukû' merin rukû', destê xwe rakin Allahu Ekber dua el qunût bixwînin. Win nizanin Rabbena atîna fid dunya winî herin meselen paşê rukû' û paşê winî silav bidin. Li me hanaye, vê tonî li me, eyî eyî li me win dixwazin hanaye. Li me îdê jî bes tekbîrat tê duhayê em ê bes wextê xwe were ez ê ji we re hewal dim înşallah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn. Elmuhim li me me hev ez ê naka ji we re çend teelîq hene ez ê ji we re bixwînim jî manê meselen çi sual heye ez ê cewabê we bi we dim. Sual hene mutekerrir tên ê min fîdyo berê nakno du fîdyo min doxistin Min çiqasî telîq hene min gî min xwendin min cewabê we jî min do. Ez ê sekim ê tiştiyê we ji min pirs kirî ewel merre ez ê cewabê we bi we dim înşeallah. Yella em herin telîqat em bixwînin. Em werin ser telîqat Cîhan dibê يعطيك العافية شيخنا الله يطول بعمرك يا ربي بس عندي سؤال شفت شيخ عم يقول الجماع قبل صلاة الفجر أو ما تتحمموا مو حرام او ما بيأثر على رمضان بتمنى تجاوبني ساكن بوارو مجول هاي بعدي ولمي مثلا لمي شيفو واكر نوني خو واخور مثلا شيفو حتى اوزوني سعره مثلا لمي سبي كيشخ اوزون دده امساك مثلا ايما تركي فداري جمع ساعت پنجو ده دقا كيم اورتو هم تتركينن يعني بديوي وقت بوارو هاي وسري خو ششتو جني خو مثلا Wekî din meselan yan tu cinobet bî, tu çi bî, tu kê serî xwe bişû bişû. Yanî mecal bi vê wexto gî bi we re mecal heye. Ne herom e nîhaîyen. Vi derê Mihemed Brahîm Merheba Şêx ba'd iznek rah es'elek sual Emmi ma'ha celta bi rijlha عرقين مسكر من 16 سنة كل الدكاترة قالوا ما في حل بس مشان ما يزيد مرضها لازم ما تزعل لازم ما تتعب أو ما تجلس على الأرض ما في مجال عنا لهدول الشيء أبدا الله هو الشافي الله يشفيها إن شاء الله ما في وسيلة مثل الرقية رقية هاي مدوخستي سر قناتي من فوي كرمانجي تيدو بقارة تي ببيني رقية وسر قناتي من مازن كنوز الأنوار أقوى رقية على وجه الأرض هاي ميوزميش كري في أوي جيرو في خينن بلو روي نقل كي قوليني. خدای رحتیو بده انشالله یا ربي. فداري عيناك للوطن. السلام عليكم شيخي. وعليكم السلام. أنا ختمت قرآن لكل شخص غالي على قلبي وختمت للمتوفين. قرأت لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وروح أقرأ وراح أقرأ سيدنا يوسف وهيك مقبول أو بيصير إذا واحد عايش أختم له القرآن. خوكي من مدي يعني آويتا مدي حريك خوش تکه جر ختمه قرآن بخینه گنده امیه نه امیه زونه بخینه نزونه نومشه قرآن يعني مثلا معنی کسی تبخینه. اما المتوفين ديكوتا بوفكيتا ميريتا مثلا تكي ختمه قرآن جر بخینه دعا بك استغفار که ضرورتنا و تا تشتك خوند لوجه الله تعالى وتا إهداء كل ثواب بيغمبر صلى الله عليه وسلم للأنبياء للمرسلين إن شاء الله تشبيتنا إن شاء الله بيخده. أدمون 11. السلام عليكم شيخنا الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخنا أنا دوم مرضاني والله يا شيخنا، معي شقيقة وعصب وما بقدر صوم، إذا بصوم ما بقدر قوم من محلي، دوم بالفرشة من كتر الوجع الراس ما بقدر قوم أطبخ والله يا شيخنا، شو بتنصحني؟ والله ببكي لأنه ما بقدر صوم. ساك سنة خوشتها بشكل مزمن يعني بشكل دائم، فينا خوشو مثلا بشكل دائم هو درموني خو تناية مثلا إن شاء الله حر تشتك درموني خو هاي وخدير حتي ابتدى إن شاء الله هفوتك شوني بارا بده ونونو ناخوشيتا مؤقتة أم ببي مثلا مهوك دمها تير حاد ببي إن شاء الله مثلا تا چند رو خور تي شوني بقري بارا ماده وناخوشيتا بشكل دائم تشبين جيرو تنايسة تي مثلا سولي تا خوري تي بارا بده خدير حتي ابتدى إن شاء الله يا رب. خدای دبی ليس على المريض حرج اختي افو قرآن يعني تناخوش نبدست داي خدای حتي ابتدى. احمد جانو الله يجزيك الخير ويقويك شيخنا، شكرا على الاحاديث عم نستفيد منها كتير، والله لما يجيني اشعار من فيديوهاتك بفرح كتير فرحة ما توصف شي، والله والله لا والله لا يحرمني من فيديوهاتك يا رب. تسلم يا احمد جانو، الله يبارك فيك ويحميك ويحفظك يا رب. فاطمة حسن السلام عليكم. وعليكم السلام شيخ حسن بارك الله فيك. ممكن تشرح كيف صلاة التراويح في رمضان في البيت وعدد ركعات؟ شرحت لك أختي بأول فيديو، الله يبارك فيكي. علي عفرين، كل واحد عم يشوف تعليقي خلي الشيخ حسن يوصل للمليون لأنه عم يقدم شكلك كتير كويس، عم نستفيد منه كتير، الله يبارك فيكي. الله يبارك فيك علي. مرحبا الشيخ حسن، شلونك الشيخ؟ رد الشيخ ملك، رد علي على راسي، شلون بدنا نخلص من وسواس؟ رويب بيستياك نخلص سورة الناس بخينا سار اوفي وفاخة وتوكل على الله وقل رقيانا. ديسو دبي إذا حدا حكى مثلا إذا الصوم وحكى علي غير ومساء وبالعاطل بيكسر صيامه ولا لا؟ نوكو النميمة الغيبة النميمة مثلا تفي إيشو سرياكي دانكي تبحتوني وبياكي بدي وتبروجية روجيتا إيشي روجيتا في آويتنايا معنويا مثلا روجيتا نوشكي بس ولكن كثواب اشتروا نوميني يونياك هيرو بروجية سار فلون دانكي عيلي فلوني بدي يوني ثوابتها داري روجيتا نوشكي بس ولكن ثواب جمتا نوميني، ولذلك عيلي كاسي مادن سر كاسي دماكن خدي جواروزي بي يا ربي. أحلى شيخنا الكردي، بالتوفيق والنجاح إن شاء الله توصل 50 مليون. الله يسلمك يا ربي، الله يحميك ويحفظك يا رب. حسن حامو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخنا الفاضل. وعليكم السلام. بدي أسألك دعاء الوتر هي فرض؟ دعاء الوتر القنوط يعني اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك إيزون بخنن بخنن إيه ونزون بخنن ببن ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وخلص. أو ما بصير نقرأ. والسؤال الثاني هل يجوز أن أقرأ التسبيح أثناء الدورة الشهرية؟ معلش الذكر التسبيح الذكر ما فيه مشكلة أبدا، واعتذر هذا السؤال لا لا مو محرج أختي، الله يبارك فيكي كثير. بحب أستفيد من إرشاداتك ودوم بتابع قناتك وجزاك الله كل خير. وقت الدورة الشهرية اذكري ربك قد ما بدك، ما في مشكلة عليك إن شاء الله، ما في شيء. ودعاء مثلا القنوط ايه زوني بخينن بعوبكن ايه نزوني ببي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وخلص. فداري جيهان دبي السؤال عمو، أنا راح أقرأ قرآن إذا خربطت بكلمات مقبول؟ طبعا مقبول، اللي بيقرأ وبيتعذب له ثوابين عند الله. ده الثواب اشتارو هاي الثواب إني تدعذبه حتى دخنه، والثوابي ددية إني ثوابي قرآن خوندني قرآن اشتارو هاي. خوشناف عبده الشيخ حسن، أنا بصلي بشهر رمضان، من بعد شهر رمضان بصلي اليوم الجمعة وبس. الله يبارك فيك. الصلاة 5 أوقات والسنة كلياتها إلى الممات، هذا حق ربنا لازم ما نتركه. لمية خبر ماده لمي نبس روي إيني ونبس مهروجة لمي بينج وقتوية وسولي جي مثلا تكل مية خوبكي دو دمها وروبرو لمهاية لمية خوبك هافو حقي خدي سر مهاية خديش تاروزيبه. الشيخ إذا قرأت قرآن وكم كلمة خربطت حرام؟ لا مو حرام، ما قلت تموج السؤالي باري تام ما جاوب دو نفس السؤالي تايه. آفين دبي شيخي أنا بحب أقرأ القرآن وعندي ولدين وما فيني أقرأ. أنت بس ناموا ولادك في الليل اقرأي الله يرضى عليكي، وإذا ما بتحسني تقرأي شغلي القرآن وتسمعي على القرآن. يوني هيفوري بخينا خدي شارزيمة. سلطان جي بر تعليقات جمهور تعليقات خوش ما شاء الله يزميجتك هاو ايدن جي هوا واكيد بي من ذوق كون خدي جواروزي بي. طبعا قناتي ما فوي كرمونجي منطقة عفرين أول قناة أمي فادك الحمد لله. ما درع بري صار قناتي من كنوز الأنوار هافو فخرك إن شاء الله اج منطقة مارو وكرمونجي مارو إن شاء الله. اجفير ما كان اشتراك وقناتي من بالو بكن فوي الإسلام ونور بزماني كردي أم دخوزن هين مازن ببي چقو سوا اشتراك كر وتفعيل جرس كر وچقو مازن بي هين وأجر الثواب جوارو هاي خدش جوارو زيبي يا ربي. فسلطاني محمد بر تعليقي خو خوش هنا وإي قشتك خوش خدا جوارو زيبه. جزاك الله خير شيخنا لأنك جاوبتني ورديت إن شاء الله زي جوابي جي بدم خدا جوارو زيبه. السلام عليكم شيخ، بدي أسألك جولستان دبي شيخ أكي سؤالك شتا برسكم، هل الحمرة بتفطر الشيء؟ لا لا لا، الحمرة ما بتفطر الصائم أبدا ولا معجون السنين، بس انتبهوا. ما يروح شي على معدتكم. الحمرة او نوبي روجي مارو بينوشكي خدش روزي يا ربي. حمودة السلام عليكم. الشيخ حسن رمضان كريم علينا وعليكم بالخير ان شاء الله. ان شاء الله. انا عم صلي بس وانا جالسة لانه اجري عم توجعني كثير ما بقدر، هل يجوز؟ نعم يجوز، صلي وانت جالسة، كيف بترتاحي صلي، بارك الله فيكي. ذاتي حكيت لكم الدرس اليومي على الصلاة، عملنا مثل ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، صلوا كما رأيتموني أصلي صلى الله عليه وسلم. بداري نورة حسين مرة الحامل إذا صامت عادي ولا لازم تصوم؟ لازم ما تصوم مثلا، يعني دبي مرة الحامل إذا ما صامت عادي ولا لازم تصوم؟ خوك من جن هانا روجة دقرن كوني بقرن إيه بقرن تنو كوني بقرن ماقر إن شاء الله بعد تاخور مثلا تي شوني بقري، يعني جن هانا بحالنا روجة دقرن يعني قواتي خو هانا، وجن هانا مثلا بحالنا نكون مثلا روجة بقرن تاخور تشبيتنايه. فداري سؤالك رورو، السؤال الثاني من السؤالية يا كسلف من نادي دبي، شيخي بعد إذنك في عالم هون عم يقولوا إن نحن لاجئين ما بيصير نصوم لأني نحن مالنا ببلدنا وما عنا بيت لهيك ما له فرض علينا نصوم. ساكن خدجوا روزيبي في شوري نهائيا هفو شورك نال جدوية أم مري مؤمن ومسلموننا، يعني أم المولي خو بن المولي خو بوجوري خو نا بوجوري خو عبادة لقا واللي وروجه نهائيا ما تركينن، بالعكس ايج مولي خو داركتي خدي دبيتش بسم الله الرحمن الرحيم والذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. يعني مثلا أم جمولي خو بوجوري خو والوتي خو أم دركتن أم أهل الصبر إن شاء الله أم صابرين وخدي رب العالمين إن شاء الله أي موري رحمة وخدي أي عملي ما قبولك لمية خو وروجي خو أبدا ما تركينن. ياك هاي نوفي خو باران حمودة دبي الله يعطيك العافية الله يعافيك يا ربي. يا شيخنا أنا درسي عم يوجعني ألم الأسنان يعني مفعم ناكل يعني قصدتها معني روجه درون مثلا بيش روجي مارونوشكي بقر وتوكل على الله. رورو دبي أن السلام عليكم شيخنا ممكن سؤال؟ وعليكم السلام. انه معي فقر الدم وجسمي كتير ضعيف وصار لي يومين صمت ما قدرت كمل، بيصير شيء اذا ما قدرت كمل الصيام مع انه بدي اصوم بس الشغله مو بايدي؟ الشغله مو بايدك، يقول سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم ليس على المريض حرج. يعني تنا خوش وفقر الدم بتارو هاي تنكوني روجه بقري تاثير بتادبي وتخترقوا ماجر ماجر خلاص تيشوني بقري ان شاء الله. سؤالي هيفين دبي، وفي سؤال تاني، أنا وجوزي ساكنين مع بيت حماي وعمي عم يعطي فطرة، حرام ولا حلال؟ الله إذا أنتم ببيت واحد أكلكم واحد شربكم واحد ومصراتكم واحد خلي عمك يدفع ما في مشكلة أو جوزك عادي. يعني مولي وياك ون بهافرونا ون دخن وفادخن باري وياك بلا مثلا بوفكيتا او كلفتيتا بده فرقتنايا ما عدا من مولي كدنا خورنيوا فاخورنيوا شغليوا باري وياك زروتنا. فداري افين دبي يا شيخ حسن اذا ممكن كيف نتواصل معك ضروري، رقمي خو فيديو باري فوي مدو خستي خديش تاروزيبه. فداري هافين دبي شيخي بدي اسالك عم روح على الدكتور هو رجال مو نساء، حرام يعني مو بس بالرمضان دايما حرام ولا حلال؟ على كل المسألة تختار معناه كشف النسائي او الى غير ذلك، يعني مثلا جن هابي تختار هابي تهار جمجن افضل يعني ونونو جنتنا يجي ميرنا وتزوني جنك نامو يعني نامو تمكن ومير متمكنة هافو للضرورة يعني تشبيتنا يفضل اني تهاري جمجن في حول هابي وساتنايا تشو جمير مثلا كشف سارتاكر وجونيتا دي بس اكي زي محرم جمتها بيب لويتا بروكيتا كلفتيتا مثلا جديتا خوليتا المحرمات جمتها اكي جمتها به وإن شاء الله تش سارتاتنا للضرورة. فداري لولو يا شيخ بدي أسألك سؤال، ما حكم الذي يصوم ولا يصلي؟ صيامك مقبول إن شاء الله ولكن الصلاة الله بيحاسبك عليه بينك وبين ربك. صومي أنت وصلي، صلي توكلي على الله، يعني ما تتركي صلاتك. يعني ياكل مثلا روجة دقري ولا مينوكي إن شاء الله روجتها مقبولة بإخوة رب العالمين، بس ولكن المية خوجي ما تركين الله يرضى عليكي معني صوبتها هي زيادة ببي وهاوجي حقك وجي حقي خدي رب العالمين سرماية. مبارك بطاعتك شيخ حسن الله يزيدك من ميزان حسنان وكذا خدي اشتروزيبه. كم يوم في واحد قال إنسان فقير الله ما كتب له الصيام، وأنا جاوبته بما انه ما في شيء تاكله صوم من الصبح للمساء. یۆنی یاک های دەبێ ئاس فقۆرۆمە مادەم ئاس فقۆرۆمە دیار جان وا دەبێ ئنی یاک ڤێرۆ گوتی مەری فقۆرا ڕوژێ ژێرۆ تنە. یا ئەخی یاک فقۆرا ڕوژێ ژێرۆ تنەیە، یاک نال مۆلێ خۆ نال بۆ ژۆرێ خۆ ڕوژێ ژێرۆ تنەیە، یاک مەسەلەن نا جەم دێکێ خۆ ڕوژێ ژێرۆ تنەیە، یاک نزم چ نزم چ. یا ئەخی حکمۆ جەم خۆدۆ مادەن خودێ ژوا ڕۆزی بێ، چی ئیشێ فقۆربین و چی ئیشێ بۆ ژۆر بڤێ مەسەلێ دعایە هەڤۆ عیبادێ و طاعە ئێ خودێ رب العالمین ما تەرکینن بەر مادن کو داری بی عیبادەت لقۆ ژێرۆ بکەن، کیشەخ وەختێ بی تە فقۆرا بی زەنگین بی بکە، هەڤۆ حەقێ خودێ رب العالمین. بداري روليانا الشيخي إذا واحد ما صام من شان الدواء لازم قديش أدفع وشو ساوي؟ ممكن جواب. إذا تروجه خور تناخوش ناخوش مؤقت، یونی تپی تی مثلا تناخوش بی مهاک دما تی چه ببه تی مثلا شونه بگره روژه بگره و پارا ماده و نو ناخوشی تا تم هایه واکی شاکر یعنی ناخوشی بشكل دائم، یونی هوا تی شونه پارا بده و پارا قون داری فطرو هیرو فطرو چ قصی تکه بده، مثلا رویه مثلا قون داری فطرو تی بده، مثلا مهه مثلا ام ببین هیرو حر مثلا رویه چل ورق تی بده حسب جیت تی درونشتی. ترکیه مثلا چل ورق رویه، مثلا المانیا ده یورو رویه هونا یشته. هفو مليكة دبي الحمد لله أول يوم صمت ومبارح صمت، بس كنت عم اتوجع كلاوي تبعي كان يوجعني، كنت عم اتوجع امبارح بس كملت الصيام، بس ما تحملت وجع اليوم رحت عند الدكتور قال صار معي التهاب وبحس قالت اسبوع ما تصومي بيصير شيء. لو كنت اختار بتارو حفتوكي روجي ماجر ماجر قلنا للسيجندية تيشوني بقري بس تتشبه ان شاء الله ساتنا خوش. صلاح دبي أنا بحب أحاديثك كتير خديش تاروزي، بدي منك شيخنا تحكي على أهل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم إن شاء الله بإيه خدي أزي روكي دانكم سار الحسن والحسين وأهل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم سرسري من سر شعبي من. علي علي السلام عليكم الله يحفظك يا ربي الشيخ. وعليكم السلام. بدي منك صلاة ترويح هاول دو صلاة التراويح إن شاء الله شخورو فيديو سيركه. ممكن تشرح لنا كتب قرآن يعطيك العافية تفسير القرآن إن شاء الله بإيه خدي رب العالمين. هل مرحبا شيخ، هل الصيام يقبل بدون صلاة؟ إن شاء الله الله بيقبل خدي قبولك بس المية خوجي بك. طيب شيخ أنا من حنفية بتوضى، معلش توضى من الحنفية ما في مشكلة، جا حنفة أوف دوسكت شبيتنايا. بداري سؤالك هاي دبي يعطيك العافية شيخي، أنا ضرسي عم يوجعني ألم الأسنان هفو ما دنا خلود جاوز مشكلة ما اشتراها ولدو. تيك توك السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا بست إيد أمي أو خدودها هل يفطر الصائم؟ لا. تكل فاتي خو موشك كل فاتي تاتا موشك تقشكي خو موشك ديكي خو كي وهفدو موشك ضرورتنا بس ما بيني مي روجن حطوها هفدو موشكر وعبلو مشاعري وبنالفي معني تشتي بوارو تشينابي مثلا وقتي روجه وروجه قرتي مثلا ايشتني بوارو تشيببي كفاري خو دمها روجه ونكي بقرن هو اوعى. يعني و مثلا انسان هفده موچ کردن قچکی خو اوی خو جنه خو کلفتی خو تشبيتنايا بس اوعى انسان ونزون بني ادم. ام يوسف السلام عليكم شيخي، اختي في سوريا. وعليكم السلام. كتير فقيرة انا ابعت فطري لاختي هل مقبول؟ هلا للفروع والاصول لا يجوز. مثلا بقچکی خو اولادی خو نظام چه و اولاد دیکی خو بوفکی خو دی نو مشه هفنا گرک امهانا لبنرن زوی زکات و وی او اختي تكون الخوكي خو هونو بنرت بدي وتادي مثلا وضعها خوكوك او تنوكل تجي بدي الا فطره بدي ان شاء الله مقبول بايه خدي رب العالمين. شيخي انا بكلية وحده هل يجوز ان اصوم؟ اذا الدكتور قال لك لا تصومي لا تصومي، واذا بتحسني بتصومي بتصومي. يعني ياك قرشكي خو ياك تاني هاي دبي مثلا اروجي بخم زرور هاي هنا كان بكلية دخن هنا كان روجي دقرن حسب يعني تكوني بقري بقر تنكوني ماقر وتاشوني مثلا خور تشوني بقري مثلا ونو نو تزوني ناخوشي تا چینو به طول العمر تنكوني بقري تي باراشوني بده. هفو هيرو درسيما مجوار هاوردو سرلمي وأحكام الصيام ومجاوب سر تعليقه واجي مدو خده و پیغمبر جوار روزی به خده جما و جوار قبول که روژه ما و عمل ما. Û Xwedê îmanê me hîn kêskin bike û quwet bike înşallah û ji me û ji we qebûl ke û ji ummeta Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem û sebrikê bi me de înşallah. Ji vîr mekin ê îştîrok nekirî îştîrok kin û ê ez ji we dixwazim qenot rabitê qenotê min belo bikin nav meyîrê xwe û et-tewasul îctîmaî bila fêde gîjê bibînin înşallah û ecir û sewab ji we re heye ji me re. سبحانك اللهم وبحمدك والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.